tegelikult nii nagu ma ütlesin, et need põhjused ei olegi nii väga majanduslikult põhjendatud, sest et nii või teisiti me peame tagama keskmist töötasu ka välistöötajatele. Et pigem on probleem selles, et me ei leia siit Eestist vajaliku tööjõudu ja me alati otsime esimese valikuna võimalusi Eestist. Aga kahjuks on olukord praegu selline, et me oleme sunnitud värbama välismaalt. Välismaalase kvalifikatsiooni ei saagi päris kindlalt niimoodi kindlaks teha CV kaudu või siis telefonivestlusel, aga kindlasti me alati suhtleme avatud kaartidega ja hoiatame inimest, kui inimene ütleme, kujutab endast paremat pilti, kui ta tegelikult tema oskused on, siis see on ka osaliselt tema risk. Kindlasti see probleem, kui see peaks esinema, siis see tuleb välja ja sel juhul töötaja peab sõitma koju ja see on tema enda kulu. Usaldus on väga oluline, aga ka see, et sa pead inimesele selgitama, mis tööd teda ootab ja me alati ka tutvustame oma pinke. Et kui me räägime pingioperaatoritest jällegi, siis me anname teada, mis pingid meil on ja nemad siis kas või YouTube kaudu juba valmistavad ennast ette kas või testtöödeks ja nii edasi. Et me üritame vältida seda värbamispraaki nii palju kui võimalik. Kõige keerulisem tegelikult oli algus ja just dokumentatsiooni vormistamise pool. Et see oli meie jaoks uus kogemus ja eks selliseid eeskujusid või näiteid ei olnud niimoodi laest võtta, et kõik tuli ise teha. Ja see, kuidas töötajatega või töötajatele seda presenteerida, et mida tuleb teha, kuidas teha, mis järjekorras, mis dokumente tuleb kokku panna, see on üsna selline suur väljakutse. Tegelikult siin kohal võib kiita meie politsei- ja piirivalveametit, et nende migratsiooninõustajad on väga suureks abiks olnud. Ütleme niimoodi, et Ukrainast on meil väga positiivsed kogemused pingioperaatoritega. Et julgelt võin soovitada. Ei saa öelda, et välistööjõud nii väga drastiliselt erineks, aga kõik on, kes meie juures praegu tööl, on väga tublid, et nendele on ainult kiidusõnad. В Эстонии я узнала своего товарища, который работал здесь. Нет, абсолютно не сложно. Ну, были некоторые моменты, но это такой основной момент. То есть проблемати... Ну, после получения вида на жительство уже было все проще. Решил узнать. Ну, по приезду мне понравился очень город. То есть, в частности, старый город Таллин. Сама культура интересная. Что еще могу сказать? Люди добрые, доброжелательные. Отличный склад, да. Коллектив дружный, хороший. Да, планирую перевести семью.